I'm here at El Faro de Cala de Nin. Isn't that beautiful? Das ist der Leuchtturm Faro Cala Nin. Das ist wunderschön hier. C'est le phare Cala Nin, ici à côté de Caracas. Ahora estamos al Faro de Cala Nin y vamos a Caracas juntos. Vamos. This is a tour I didn't do before here, but I like to show it to you, to go down to the beach here from El Far. Let you see a bit of nature down here. I hope you enjoy it. So it seems you can come here with your boat and also just take your boat here and
go up to El Faro, to the light tower. Also es sieht so aus, ihr könnt hier auch mit dem Boot anlegen und dann hoch zum Leuchtturm gehen. Ça donne l'impression pour vous prévenir ici avec le bateau, comme vous voyez. Et après, aller en haut là pour voir le phare de Cala, ¿no? Esta da la impresión que tú puedes venir aquí con tu barco, vas aquí con el barco y con el barco y vas al phare de Cala, ¿no? Me gusta mucho esto. Espero que te guste este pequeño camino abajo del faro. Puedes dar un like, haces una suscripción a mi canal y hasta luego, ¿no? I hope you like this little tour here down from the El Faro Calanin to the water. Give a like into the beach down here and the bay. And subscribe to the channel and share the videos with other people that they see as well the beauty of Catalonia. Thank you so much. Ich hoffe, euch hat die kleine Tour hier runter zu der Bucht von Cala, vom El Faro Calanin gefallen. Gebt ein Like, macht ein Abonnement und schau, ihr habt hier diesen super Felsen da hinten noch. Und ich lasse euch mit diesem wunderbaren Blick. Je vous laisse avec cette vue du baie del phare de Calanin. Tu peux donner un like, fais une subscription et tu peux partager les vidéos avec d'autres gens qui voient aussi la belleza de Catalunya, ¿no? Muchísimas gracias para esto. Merci beaucoup. Thank you so much and have a joyful day. Bye bye.